Shwmae blwyddyn 5 a 6, dyma eich her chi am yr wythnos hyn, sef eich cylched cyd-drefniant. Fi'n gwybod bod pawb wedi bod yn siarad carw ffit, ond fi'n nawr yn dechrau poeni felly am eich sgiliau coordination chi. So mae pob gorsaf yn y cylched yma mwyn gwella eich cyd-drefniant chi. Be fi hefyd moyn chi wneud cyn bod chi'n dechrau, mae anen i chi weithio allan am seriad pob gorsaf. So newch y maths yn gyntaf, fel bod chi'n gwybod am faint o amser i chi fod yn gwneud pob gorsaf. Yna, beth sydd yn bwysig, yw bod chi'n gwneud ar dechrau'r wythnos, bod chi'n ymarfer yn ddyddiol, neu un gorsaf, neu cwpl o gorsafoedd bob dydd, mwyn gwella erbyn ail mesur ar y dydd Gwener. Pob lwc. Gorsaf rhif 1, eisteddiadau gyda pêl. Toe touches ar y bêl yn mynd rownd y sgwar. So rhowch offer i wneud siap sgwar ar y llaw. A wedyn, gweithio o gwmpas. So, cadw'r bêl yn agos. So ar ben y bêl, touches y sgan. Nôl y gros. A wedyn, pull back. Fel fi'n gweud, touches y sgan, cadw'r bêl yn agos. Un pwynt yn y rownd y sgwar unwaith. Gorsaf rhif 3, taflu mewn i'r hwp. A wedyn newid ochr. Fel chi'n gallu gweld, os nag oes hwp da chi, chi defnyddio pethau eraill, fel fi wedi goffa defnyddio sanau hoci. Bolsiwr y cylch, a cynnal ochr y draf, cyn bod yn ffwns o'r ail waith. So, plant, draf, 1, 2, 3. Gorsaf rhif 4, squat and catch. So, lawr, taflu, lan, taflu ar y rhan uchel. So, 1, 2, o wedyn trafod double back. So 1, 2, 3. Gorsaf rhif 5, diamond. So cones, rhys y cones y beth bynnag yn y canon, a cones yn y diwedd. Felly, dechrau un pen. Triblo lan i fan hyn. Stop. Push to ti fas y trod. Stop. Push to ti fas y trod. Stop. Triblo lan i'r ochr arall. Un pwynt. Mae'n yn ôl. Tras drod, drol, tras. 2 pwynt. Dyma gorsaf rhif 6. Rhowch 5 target ar y llawr. Fel chi'n gallu gweld, jyst cewch y pethau o'r tŷ, boteli squash, boteli dŵr, hairspray, beth yna chi'n gallu cael gafel arno, a chi'n mynd i eimo i bwrw pob un lawr. Fi yn awgrymu bod chi'n defnyddio pêl tennis. Sim pêl tennis mis, ond mae gyda fi beanbag. So fi'n mynd i defnyddio beanbag. Then ni hefyd yn dweud, os chi eisiau mynd yn rili gyflym ar gyfer y dasg yma, bod felly gyda chi partner sydd rhoi y targedau nôl lan. So chi'n cael pwynt am bob targed chi'n bwrw lawr. Newch yn siŵr bod chi rhyw 50 metr os y target, a wedyn bant â chi. Here goes. Yes. Rhif 7. So, 1, 2, 3, 4 côn, pêl ar y diwedd. Dechrau tu ôl y bedwerydd côn, pengliniau uchel, lan at y bêl. 4 cyffwrdd ar y bêl, a wedyn ôl, i'r ochr, gan wynebu am nôl. 1 marc ac yn ola, gorsaf rhif 8. Ar gyfer gorsaf rhif 8, mi fydd angen partner nhw chi. So, holwch rhywun yn garedig o ddod fas da chi. Bydd y pêl yn dod ato chi, mi fydd eich partner chi'n gweiddi, chwith neu dde. A wedyn mae'n rhaid chi defnyddio'r llaw na mwyn stopo'r bêl. So, rhaid i rolio y pêl at y partner.